Ŋa ali bee wuraara. Ɲolu la, Diba Tarawale, aniŋ adviser koteŋolu mennu be jaŋ to, chairmanoo aniŋ chairman koteŋolu, head Yaay Kompin aniŋ Yaay Kompinoo toomaalu mennu be jaŋ to, fondinkee ɲaatonkoolu, Honorable Dembo Kamara, na Kamara kundankoo, faŋ la Kamara kunda, na Kamara kundandiŋ, Honorable Bakar Njie, Councillors Joko aniŋ Lamin, aniŋ PRO, ŋa moo bee wuraara. Ka a fo ali ye ɲiŋ meeting, n kontaanita baake, kaatu ŋa a miira n be meŋ moyi la jaŋ to, n maŋ naa wo moyi jaŋ to. Janniŋ ŋa meeting commencer, ŋa GM Sambal Konte le, ko a ye ɲiŋ alhaali niŋ alhaali siifaa be keeriŋ, i ye a miira n ɲanta ka a handle ɲaameŋ. N d'accordta handle ɲaa kaŋ, bari bituŋ, a naata naa ke ko, i ye alhaaloo meŋ ko, i ye meŋ fo n ye ko n be sobiriŋ meŋ na, wo maŋ tara keeriŋ kotenke, wo ye n kontaani baake, wo ye n disoo. Tili dantaŋ kooma, university students ɲolu naata jaŋ to. Wolu fanaŋ le kafoo le loo, karambuŋ mennu ye a loŋ ko i be university to. Wolu fanaŋ le kafoo le loo, UDP Student Union. I la taamaralaŋ meŋ ti walla meŋ mu i la kawandirlaŋ ti, kuma dantaŋ, kuma kiliŋo, kuma sutumbaa, ko i lafita meŋ janjandi la Gambia kono. Wo lemu reigniting hope for a better Gambia. Wo lemu ka jikoo kutakutayandi puru Gambia kendoo ye. Aduŋ jikoo te kuta, niŋ jikoo be kutakutayaa la, wo taata ka a fo ko kambeŋ, wo le be keeriŋ. Bari a be naata ka a yitandi ka a fo ko bunduŋ bii, kuwo bee bulata miraŋ kiliŋ le kono, bee kaŋ kiliŋ ne be jee to, woto ɲiŋ fondinkoolu ye meŋ fo, atelu la fo maaɲaa faŋ, wo ye Gambiyankoolu la jikoo, a ye a maafaa le, a ye jikoo le dii Gambiyankoolu la. Aduŋ wo fondinkewolu mennu ko ka Gambia, jikoo meŋ be Gambia la, ka a wulindi, ka a reignite. Wo fondinkewolu maŋ ɲaŋ na soŋ na, ŋa wolu la hammoo, wolu ye miiroo meŋ soto, a ye ke kenseŋ ti. Ɲiŋ waatoolu kono ali ye a je, n ka Araboolu le muta. Moolu mennu be sawunna naŋ, n ka Araboo le dii i la. A ye araba kuŋ saba sii le. Saayiŋ, Serekunda, ko i bi taa patiyoo to, meŋ ye a loŋ ka a fo ko a be oppositionoo to. Kunna to, Gambiyankoolu la jikoo, Gambiyankoolu la lafina kuwo, i maŋ loo a la. Aduŋ i ye a je ko, naata ka a fo ko ɲiŋ bankoo maŋ lafi a ye tuneŋ. Woto ŋa taa UDP puru bankoo ɲiŋ a si bo. In fact, kiliŋ ko, nte lafita meŋ ŋa a miira meŋ be jee to nuŋ, wo te jee to. Ala baraka, bii m be siinoo la le de. Ala ye a loŋ. Ala ye a loŋ. Bari hani bii, hani bii de, m be a fo la ali ye ko, politikoo ɲiŋ, kambeŋ keta, bari kana soŋ a ye jinkoo sokoro ko a be siinoo la. Councillors ɲolu, grassroot, a be ali bulu jee to. Aduŋ, borehole la councillor kana a fo ko, nte be borehole le Mauritanie, Bundu Mauritanie, kuu te n ye jee to. Kuu wo kuu meŋ ye a loŋ ka a fo ko Mauritanie, a si a la kuwolu samba noo ɲaato in terms of development, i si kuu ke noo jee to, kafu jokoo mu ali ye a ke jee to. Jokoo kono ye kafu ite ma ali ye a ke jee to. Atelu dammaa le si, ali ye duŋ ali la buŋ kono, ali la politiki buŋ kono. Ali ye kacaa jee to. Kuu muta, ali ye a funtindi Bundunkoolu kaŋ. Ali la political bureau meŋ be jee to, a kana kiidee. Feŋ feŋ ye a loŋ ka a fo ko i be Bunduŋ, political bureau ɲiŋ to, i ɲanta naa la wo le to pour ka information o taa. Kuu wo kuu niŋ a be taama la political bureau ɲiŋ to, jee le mu a dadaa dulaa ti. Wards ɲolu, ali ye officeolu soto, bari wolu mu ward bureaus ɲolu ti, Kanifing Municipal Council kuuloo mu wo ti. Bari UDP taa, wo le mu ali la bureau ɲiŋ meŋ be jee to. Ali la politikoo, a be taa jee le to, ali ye a kacaa jee le to. Ali la kuu wo kuu, a be taa jee le ka taa ka a kacaa jee le to. Of course, ali si ɲoo buuɲaa noo le. UDP ye a fo ko i be feŋ kacaa la, ko hani ŋa taa jokoo fo jokoo walla a la ward bureau to. Ŋa taa jee ɲoo buuɲaa kaŋ. Walla ŋa taa Lamin yaa ɲoo buuɲaa kaŋ. Bari nak bureau ɲiŋ, jee le mu ali yaa ti. Koo ti jee to. I ye a moyi, ali la kuu kana ɲoo kumpa. Hani ali la personal kuwo faŋ, ali si a dantee noo ɲoo Moo meŋ ye a ko i laata a la, i la personal kuwo, i ka wo dantee wo le ye. Aduŋ niŋ ali boyita wo ke la ɲoo le to, wo to i si a loŋ kaatu ka a fo ko problem te jee to kotenke. M be ali encourage la wo la. Ali ye wo ke. Kaatu, ka meŋ fo, niŋ i ye a je 1996 fo bii, m be jaŋ to, kambeŋ le ye a saabu. 1996, Mo Tarawale ɲolu, Idrissa Touré ɲolu. Itelu le mu yoŋ, itelu, wo tumoo i be fondinkeyaariŋ. Kairaba, Ala taala, Ala maa neema niŋ kafaari ke a ye. You know, Kairaba Jaiteh ɲolu. You know, wo tumoo i be fondinkeyaariŋ. I ye a moyi? Koleyaa be keriŋ. Moo la piipi buka moo bayi. Lipari buka a tinna moo ye a koo dii. Wo le faŋ ka moolu bambandi. Ka a fo ko meŋ be jaŋ to teŋ, fo ŋa a bondi jaŋ to. Teebeŋ kambeŋ, wo le ye wo saabu. Aduŋ wo teebeŋ kambeŋ, ali ŋa a kata, moo sabatindi patiyo ɲiŋ kono. Kaatu, wo le be a kendi la, m be kutu tee la. Kunuŋ, m be a read kaŋ kayitoo to, ko 2024 December, i lafita referendumoo ye ke puru constitution kutoo ɲiŋ, meŋ ɲanta naa la. Fo a be futa la referendum dulaa to baŋ, fo a te futa la jee to baŋ, moo maŋ a loŋ. Bari ŋa a muta ka a fo ko a be futa la wo to le. So, niŋ a be futa la wo to, a ye ŋa muŋ ne ɲininkaa? A meŋ ɲininkaa wo le mu, maŋ lafi second round, maŋ lafi a la. Kaatu, niŋ wo keta, i te tambi la, naata i maŋ 50% plus soto. Aduŋ n lafita le, niŋ ŋa m bira, 51% ka taa wo santo la, UDP ye wo soto. Ali si a ke noo. Inshallah. Ali si a ke noo. So that, kana taa second round at all. Ali lafita meŋ na ali la bankoo ye, ali ye a soto. Niŋ n taata second round la, well, i maŋ a loŋ meŋ be ke la. Yes. Maŋ lafi a ko Liberia taa keta ɲaameŋ. I ye a moyi? ɲoo daŋ, a ye ke too dammaŋ ti. Bari niŋ m be gaɲeeroo ke la, n lafita le gaɲeeroo ye ke, n ka meŋ fo moolu ye ko UDP, Gambiyankoolu lafita UDP la, n si a yitandi noo. 2026, a janfata, a maŋ janfa. Bari i ye a loŋ ɲinaŋ wo date, ɲinaŋ 2023 banta le. 24, 25, wo le mu. Kaatu 26, n naata ka a fo ko kuumu. Niŋ i ye a misaali senoo la, 26, 2026, wo mu kumaloo le ti de. Wo si a tara ka a fo ko i ye i la dookuwo bee ke le de. A tulta feŋ te jee to, kumaloo dammaŋ wo to le mu. Aduŋ n maŋ lafi 2026 ye a tara ko m be saasaaroo la. Niŋ 2026 ye a tara m be saasaaroo la, wo to n si n foɲo. N ɲanta le, 2026, moo bee ye a loŋ kati ka a fo ko UDP le be jee to. M be meŋ fo la, meŋ be kuma labaŋo to, wo loŋ ntelu la ŋa n na ɲaatonkoolu tomboŋ. Councillors ɲolu, ntelu la ŋa i tomboŋ. N jikita i la. I la daajikoo ye n ɲaafaa. N jikita i la ka a fo ko i be katoo ke la n ɲe le. Ko m be i kii la meŋ na, i be a ke noo la n ɲe le. Wo to hani bii de, ŋa a fo ko n na alifaalu le mu i ti. Ŋa i buuɲaa, ŋa i horoma. Niŋ ntelu maŋ n na moolu buuɲaa, moo te i buuɲaa la n ɲe. Wo to m be ali daani la wo la. Ka n na doodoo la dindiŋyaa juubee, n si a fo n na keekundankoolu, ali kana joko la musuyaa juubee, ka a fo ko musu baa niŋ a la faa nooma, moo kana wo ke. Ntelu le ŋa a tambindi, n jikita a la. Wo to n si i buuɲaa. And itelu fanaŋ si ɲiŋ loŋ ko, yaayi kompinoolu aniŋ ciyamaanoolu, politikoo, wo le mu masiŋ baa ti de. Ali te kuu ke noo la wolu kooma. Wo kuu, ali noolu le be daŋ na ka a ke. Kaatu a doo, niŋ ite be laariŋ i la buŋ kono, ite be fiiloo kono jee to. Dulaalu to, moo be faa, ite te taa noo la dulaa meŋ to, bari itelu be jee to. I be taa jee dadaa la. Wo to councilor wo councilor, i la chairman o, i la ward chairman, i la yaayi kompinoo, a la constituency chairman, constituency yaayi kompinoo, wo mu ali la politikoo kono kuu baa le ti. And ali kana ŋooma, ali ye melu tomboŋ as advisers, kuu wo kuu. Niŋ a lafita ke la jaakali kuu to, taa i taa, i ye a kaccandi, i ye a hakkili ɲiniŋ, a ye i yaamari, i be tambi la siloo meŋ na. M be bo la jaŋ to, ali be taa la, bari hani bii de, m be koroosiroo ke la le de, n tuloo be tara la yeleriŋ ne, duŋ na kuwo la. M maŋ lafi ŋa kuma koteŋ moyi jee to, meŋ fatata, meŋ keta jaŋ to. And finally, ali ye a fo ko chairmanoo ye dookuwo ke Dudu Jallow ye, a ye dookuwo ke Foday Ceesay ye. In fact, wo committeeolu melu, Foday Ceesay la committee o, aniŋ melu Dudu Jallow la committee o, moo tarata jee to, m bee baadimma, m bee teeri, Alhaji Sambu Kante, a ye a la dookuwo ke bee le ke Yundum, Bundung yaa, a la politikoo dookuwo, a ye a bee ke Bundung ne to. A lonta Bundung ne politikoo kono, wo le ye a funtindi. So, ɲiŋ fondinkoolu ye meŋ fo, reigniting hope. Ka a fo ko jikoo, ka a balundi, ka dimmaa duŋ jikoo la. Sambu Kante ɲolu la kuwo ɲanta ke la ka a fo ko wo ŋa loo wo siloo kaŋ. Aduŋ ali bee ŋa a muta ɲiŋ fondinkoolu ye. Finally, Keita, niŋ i ye moyi, i ye meŋ fo. Bundu musoolu naata nuŋ jaŋ to, ŋa a yitandi la ka a fo, doolu ko i ye a moyi le ko, ate le ye 10 dalasi le ke. Bari itelu taa be tambi la wo la le. I ko n ɲe ko, niŋ a tambita wo groupe meŋ naata jaŋ, i ko n ɲe, niŋ feŋ fo meŋ tambita ntelu taa la, m be a double la le. So, saayiŋ de, ɲiŋ mu kuwolu ti, meŋ ye a loŋ ko Bundung maŋ lafi, I la darapoo ye jii. Bari nte ka meŋ fo i ye ko ntelu la Katafayi bankoo. I ye a loŋ nte la kaatoo be Bakau le. Ko ntelu la Katafayi bankoo Bakau. Ntelu ko le ko de, n na musukundaa meŋ funti la, constituency te a soto la Gambia kono meŋ be a bo la. Wo bituŋ, ali ŋa a waa ɲoo fee. Hani bii de, i ye bukoo dii Yaya kompinoolu la. M maŋ a loŋ fo ali be decision taa la le baŋ, ka a dii UTC-olu fannu ɲaatonkoolu la. Haa, haa, wo keta. Woto bunduŋ be a kaŋ. Woto bunduŋ be a kaŋ. Yes. You know? So, definitely be a kaŋ. So, woto, alhamdulillahi. Ali abaraka baake. Ali abaraka, n kontaanita baake. Ali abaraka. Alhamdulillah. Yoo, bituŋ bari ko Honorable Diyam.